Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa muʻa Maofupalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felongoaki he polokalama ni. ʻE Tamai, ʻoku mau kole ke tatala e poʻuli ʻi homau ngaahi ʻatamai pea fakahinohino muʻa kimautolu ʻaki hoʻo folofola, ke mau ʻiloʻi ai e meʻa totonu ke mau tui ki ai, pea mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ʻi hono fakahinohino kimautolu ki ai ʻe hoʻo folofola. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau kamata ʻa e taʻu foʻou ko eni mo e fehuʻi, ko e meʻa eni naʻe tupu mei he talanoa mo e tokotaha pea ne pehē mai ʻe ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siasi ia ʻe kovi. Pea ʻoku tupu e fehuʻi ko ia, ʻoku lelei pē ko e siasi kotoa ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siasi ia ʻe kovi. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai kitautolu ke sivi ʻaki kitautolu e Tohi Tapu. He ko e meʻa sivi ia ko ē ke sivi ʻaki ʻa e siasi ʻene lelei mo ʻene kovi ko e Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito e meʻa ko eni he kamataʻanga. ʻOku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku kovi. Pea ko e ʻuhinga ʻene kovi, koeʻuhi he taʻefakatohitapu e ngaahi meʻa ʻoku nau tui ki ai. Ko e meʻa sivi ia ʻo e siasi. Pea ko hono moʻoni ʻoku totonu ke ke hanga ʻo siviʻi e siasi ʻoku ke kau ki ai, pe ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu pe ʻikai. Pe ʻoku moʻui ʻaki ʻe he kakai ʻo e siasi ʻa e Tohi Tapu ʻenau moʻui pe ʻikai. Ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea kapau ʻoku ʻikai, pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu ko e siasi ʻoku kovi. ʻE mahino ʻaupito kiate kitautolu e ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia, ʻoku ou tui ko e polokalama ko eni ʻe hokohoko atu ʻetau hanga ʻo vakai e ngaahi meʻa ko eni. Ko e fakaʻamu ke tau ʻuluaki vakai ki he Tohi Tapu. Pea tau toki haʻu leva ʻo vakai ki he ngaahi faʻahinga kehekehe e ngaahi siasi. Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke u kamata pē, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻo tala atu kia moutolu e meʻa ko eni. Ko e kāingalotu ʻoku ou tauhi, kāingalotu Tohi Tapu, ko e taha hono ngaahi vaivaiʻanga ko e taʻeʻofa. ʻE lava lelei pē ke mau tui kimautolu ki he meʻa totonu ko e Tohi Tapu, pea mau fai e meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku fakahinohino mai ʻi tuʻasino e Tohi Tapu, hangē ko e tau he vahe 10, papitaiso e kakai tui he vai lahi, ko e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, ko e malanga mo hono tataki e siasi, fai he mātuʻa tangata, fai he mātuʻa tangata mo e tataki e lotu hūfia, mo e lotu fakafāmili, ngaahi polokalama pē. Lava lelei pē ke mau muimui ki he ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. Ka ʻoku ʻikai ke mau maʻu mautolu e ʻofa. ʻOfa ki he ʻOtua, tauhi fakalao pē ngaahi meʻa ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e talamai ʻe Sīsū ne tau tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. He kapau te tau taʻeʻofa ki he ʻOtua, ʻe lava pē ʻo tauhi e ngaahi meʻa fakatuʻasino ē ko ē, ʻe ʻikai ke lava tautolu ia ʻo moʻui ʻaki ʻene folofola. Fai pē angahala, uo pē ʻa e lotu ia mo e angahala. Ko e taha e palopalema lahi, ʻikai ngata pē ʻi he lotu Tohi Tapu ka ko e faʻahinga lotu ko ē ko e Reformed. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau kau ki he ngaahi siasi, ko e ngaahi Reformed churches. Pe ko e ngaahi siasi tau pehē ʻoku fakalotofoʻou kinautolu. Ko e taha e palopalema. ʻE lava pē ke tui, ʻa ia ko e tui ʻa e tēvolo. ʻE tui ki he meʻa totonu, ka ʻoku ʻikai ke liliu ʻetau moʻui ʻatautolu. ʻIkai ke, ko e ʻuhinga ʻoku ou tala atu. He ko e taha pē palopalema ko ē ʻoku ou tokanga ai au ki he kāingalotu ko eni ʻoku ou tokangaʻi pea u tauhi, ke fakapapauʻi ʻe ʻikai ke hoko e meʻa ko ia. Ke pau ke hā ʻi heʻemau moʻui ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, mau ʻikai ko ʻemau tauhi fakatuʻasino pē ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu, ka ʻoku liliu ʻemau moʻui. ʻOku mau fehiʻa ki he angahala. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku taau ke hā mei heʻemau moʻui. Kae kehe, ko e meʻa sivi ko ē ki hono sivi ʻaki ʻo e siasi ʻene lelei pe kovi, ko e Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai ko ʻete hū ki he siasi te te maʻu ai e moʻui taʻengata. Mole ke mamaʻo. Ko e meʻa ko ē ʻoku malangaʻi ʻe he siasi, pe ko e meʻa ko ē ʻoku tui ki ai e siasi, ko e meʻa ia te ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu pe te tau aʻusia koā hēvani pe ʻikai. ʻA ia ko e taha e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou fakafehuʻi pē au kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke sai ia ʻetau fakakiki tokāteline mo e meʻa, ʻoku sai ia ke fakamatala atu pē au heni, pea pau ke ʻi ai haʻo lau mai ʻa koe pea ʻoku sai pē ia. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻeke au ki he kakai, kau Māmonga, kau Katolika, kau Mosilemi, ʻoku ou fakaʻeke pē kia nautolu pē. Kapau te ke mate he ʻaho ni ke ʻilo te ke ʻalu ki hēvani. He koeʻuhi ko e tuʻu ʻa e siasi ʻoku totonu ke ne hanga ʻo fakahinohino hono kakai ki he moʻui taʻengata. Kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo, ʻoku ʻikai ke lau koe ʻo fakapapauʻi te ke ʻalu ki hēvani, mahino leva ia ʻoku takihēʻi koe ʻe he siasi ʻoku ke kau ki ai. Pe ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe e meʻa ʻoku tui ki ai ʻa e siasi ʻoku ke kau ki ai. ʻIo, ʻe ke meʻa kiate au, ʻio, ʻoku ou ʻilo te u ʻalu ki hēvani. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko au ia, ʻoku ʻikai ko ha lelei ia ʻaʻaku pea ʻoku māʻoniʻoni, ka ko Sīsū naʻe pekia koeʻuhi ko ʻeku ngaahi angahala, pea telio ia mo ʻeku tangata motuʻa. Fakatoetuʻu ia hono ʻaho tolu ke u fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Pea u nofo ʻamanaki ki he moʻui taʻengata, pea mo e toetuʻu ʻo e sino. Sai, Ko e Tohi Tapu, ʻoku ne tala mai kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke sai, ʻoku kovi. ʻUluaki Sione vahe 1 veesi 2 ki he 18, kātaki, ʻUluaki Sione vahe 2 veesi 18 ki he 20 pē, ʻa e fānau, ko e kuonga fakamui eni. Pea hangē ko hoʻomou fanongo ʻe haʻu ʻa e fili ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e fili ʻo Kalaisi ko e Antichrist ia. ʻE haʻu ʻa e fili ʻo Kalaisi, ʻoku ʻi ai eni ʻa e ngaahi fili tokolahi ʻo Kalaisi. Ko ia ʻoku tau ʻilo ai ko e kuonga fakamui eni. ʻA ia ko e talu foki eni ʻetau nofo mei he kuonga fakamui, ʻuluaki hoko mai ko Sīsū Kalaisi, pea toki ngata pē kuonga fakamui ki he ʻaho ko ē ʻe toe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku fakaʻilonga ai, ʻoku fakaʻilonga ʻaki e kuonga fakamui ʻa e haʻu ʻa e kakai ko e fili ʻo Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke pehē ko e kakai ʻoku nau toe malangaʻi ʻa Sīsū Kalaisi, hangē ko eni, ko e Uēsiliana, nau malangaʻi pē nautolu ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ko Sīsū makatuʻunga ʻetau maʻu e moʻui taʻengata. Nau tui nautolu ko ʻete ngaahi ngāue, ko ʻete fua e kavenga siasi, ko hoto lakanga he siasi, ko hono ʻuhinga ia ʻoku loto toʻa ai e kau fefine ke nau talangataʻa ki he folofola, ʻoku nau fakakaukau nautolu ko ʻenau malanga ko ē siasi, ko ʻenau faifekau ko ē siasi, tokua ko e meʻa te ne ʻave kinautolu ki he moʻui taʻengata. Sio? Ko e ngaahi fili ia ʻo Kalaisi. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻetau pehē ʻoku nau fili kia Kalaisi. Ko e hoko atu ko ē ki he konga veesi 19 ʻo e ʻUluaki Sione vahe 2 pehē, naʻa nau ʻalu meiate kitautolu, ka naʻe ʻikai ke nau ʻo tautolu, he ka ne ʻo tautolu ʻa kinautolu pehē kuo nau nofo maʻu mo kitautolu. Ko e meʻa ke hā ʻoku ʻikai ʻo tautolu ʻa kinautolu kotoa pē. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu. Ko e ʻuhinga foki e tohi ʻa e ʻaposetolo, ko e lau ʻa tautolu mo kinautolu. Ko tautolu ko e kakai ʻoku tau nofo tautolu ki he ngaahi akonaki ʻa e kau ʻaposetolo ʻi he Fuakava Foʻou, mo e ngaahi akonaki ʻa e kau palōfita ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e meʻa ʻoku tau ui ko e Tohi Tapu kātoa. Ko e ngaahi akonaki ʻoku tau nofo, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sione, nau liʻaki ʻe nautolu e ngaahi akonaki fakaʻaposetolo. Nau liʻaki ʻe nautolu e ngaahi akonaki, ʻoku tau fakalave ki ai. Mai ʻaposetolo ke ʻoua te tau konā ʻi he uaine. Pea tau sio pē tautolu ki he lāunga mai ko ē ngaahi siasi ko ē hangē ko e Siasi Tonga, ʻe konā e kau faifekau. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ui e kau faifekau Siasi Tonga ke nau fakatomala mei he ngaahi meʻa ko ia. Talamai he Tohi Tapu e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ki he fakasōtoma. Tau sio ki he kakai, nau nofo pē lotolotonga e ngaahi siasi fakasōtoma, pea ʻoku ou lea fakamahino. ʻOku ʻikai ke tau fehiʻa ki he kakai ʻo e Siasi Tonga, pe tau lea ke nau konā. ʻOku ʻikai ke tau fehiʻa ki he kakai ʻoku nau nofo he ngaahi siasi pē fakasōtoma. Mole ke mamaʻo, ko ʻetau ʻuhinga, te nau lava fanongo ki he ngaahi meʻa ko eni, pea ofeʻi kinautolu. Ka ko hono ʻuhinga ē, pehē ʻe Sione, kuo nau liʻaki ʻe nautolu, nau ʻalu nautolu meiate kitautolu ko eni, ʻa eni ʻoku tau tuʻu ko ē ngaahi moʻoni fakaʻaposetolo ʻo e Tohi Tapu. Nau liʻaki ʻe nautolu kitautolu. Ka ne pehē leva ʻe he veesi 20, ʻUluaki Sione vahe 2, ka mou maʻu ʻe moutolu e pani mei he tokotaha māʻoniʻoni, pea mou ʻilo e meʻa kotoa pē. Ko ʻene ʻuhinga ko e pani, pani kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo e meʻa kotoa. Meʻa ʻoku talanoa pē ki ai e Tohi Tapu ʻi ʻUluaki Kolinitō vahe 2. ʻOku tau ʻilo, ko e laumālie ʻo ha tokotaha, ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo kumi e ngaahi meʻa loloto ʻa ha tokotaha. Ko hoku laumālie pē ʻoku ne ʻilo e ngaahi meʻa loloto ʻo ʻeku loto. Pehē pē foki mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko ia pē ʻoku ne ʻilo e ngaahi meʻa loloto ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻilo e meʻa loloto ʻo e ʻOtua he ngāue hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai ʻiate kitautolu. ʻA ia, ko ʻetau hanga ko ē ʻo liʻaki ko ē ngaahi meʻa ko ē, ʻa e ngaahi akonaki ko ē ʻa e kau ʻaposetolo, fakahinohino kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu. ʻOku mahino leva ʻoku tau hanga ʻo liʻaki ʻa e moʻoni ʻoku totonu ke tui ki ai ʻa e siasi. ʻUluaki Sione vahe 2 veesi 22. Ko hai ia ʻoku loi, ka ko ia ʻoku ne fakafisinga ʻoku ʻikai ko e Kalaisi ʻa Sīsū? Ko e fili ʻo Kalaisi ia, ʻa ia ʻoku ne fakafisinga ʻi he Tamai mo e ʻAlo. Ko ia kotoa pē ʻoku ne fakafisingaʻi ʻa e ʻAlo, ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa e Tamai. ʻA ia ko e fakafisinga ʻoku ʻikai ko e Kalaisi ʻa Sīsū. Ko hono ʻuhinga ke hā? ʻOku ʻikai ko e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻa Sīsū. Ko hono ʻuhinga ia ko e Kalaisi ko hono lakanga ia, ko e fai fakamoʻui ia. ʻA ia pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻa ia ko e tau pehē hangē ko e Māmonga. Koeʻuhi kuo nau fakafisinga, neongo ʻoku nau talanoa nautolu kia Sīsū, ʻo ui e siasi ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ko honau fakamoʻui ʻoku makatuʻunga ʻia Kalaisi. Nau tui nautolu ko honau fakamoʻui ʻoku makatuʻunga he ngāue fakamisinale. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku fai ngāue fakamisinale, naʻa mo ia pē ʻoku ʻikai ke makatuʻu, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pau. Ka ko e meʻa ʻoku nau fakapapauʻi ai ko ʻenau ō temipale. Sio, tuʻu, nau lau pē nautolu, fakamatala pē ʻa Kalaisi ia. Ka ʻa Sīsū ē, ka ʻoku ʻikai ko e Kalaisi, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga honau fakamoʻui nautolu ʻi he meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Kalaisi. Pea ko e meʻa tau fakamatala ki ai ʻo kau ki he Katolika. Tau fakapapau pē kitautolu ki he ngaahi siasi ko eni, ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, he pehē ʻe he kakai ʻoku ʻikai ke siasi ʻe kovi, ka ʻoku ou tala atu ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku kovi, ko hono kovi he ʻoku nau tui ki he ngaahi tokāteline ʻoku taʻehoa mo e folofola. ʻA ia ko e meʻa ko ē, ko e lotu ko ē Katolika ko ē kia Mele. Moʻoni pē ʻoku tau lea pē tautolu ko Mele ko e faʻē ia ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻuhinga kitautolu ia ko e ʻOtua Mele. ʻOku ʻikai ke tau ʻuhinga tautolu ia ke tau ʻoku maʻu ʻe Mele ai e mafai tatau mo Sīsū mo e ʻOtua, ke tau lotu ki ai, kole ki ai ke ne fai fakamolemole angahala maʻa kitautolu. Pea naʻa ku lea ki he meʻa ko ia. Koeʻuhi he ko e ongo Tuʻi Tapu fakamuimui ko eni ʻo e ngaahi Tuʻi Tapu ʻe tolu fakamuimui ko eni ʻo e Siasi Katolika Loma pē. Kamata pē mei Penitiketo 16, pea hoko mai ki ai kia Falakiko ʻUluaki, mo Lio 14. ʻOku nau lea mai ki he Siasi ke ʻoua te nau lau ʻa Malia ko e kaungā fai fakamoʻui ʻo Sīsū. He ʻoku ʻikai ke kau ʻa Malia, ko Kalaisi tokotaha pē ʻoku tau maʻu ai ʻa e fakamoʻui. ʻA ia ko e fakaʻilonga ē ko ē hono fakafisingaʻi ʻo Sīsū ko e Kalaisi. ʻOku lau pē ia ko Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke lau ia ko e makatuʻunga ia ʻo ʻetau fakamoʻui. Pea hangē pē ko e falala ko eni ʻa e Uēsiliana ki he ʻenau ngaahi ngāue mo e maʻu lakanga he Siasi mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe. Neongo ʻenau tui kia Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke nau lau ʻe nautolu ʻa Sīsū ko e Kalaisi ia. Koeʻuhi he ʻoku nau tui nautolu, ʻoku maʻu ʻenau fakamoʻui nautolu ʻi he meʻa kehe ia. Pehē pē mo e Mosilemi, pehē pē mo e Pahai. ʻA ia ko ʻetau lea ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakamahino ʻaupito ʻaupito. Ko ʻetau fakamoʻui, ʻoku makatuʻunga ʻia Kalaisi, ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē ai, ko Sīsū, ko e Kalaisi ia. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē ʻoku fakamatala ko ē kia Sione ko e fakaʻosinga ko eni Kosipeli. Ko e ʻuhinga ʻene tohi ke tau tui ko Sīsū, ko e Kalaisi ʻa Sīsū. Pea ʻi heʻetau tui kiate ia, tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Sio? Ne faifekau Siasi Tonga ena, ʻoku talanoa mo au, ʻa ia ko hono moʻoni foki neongo ʻoku fai ʻe he Siasi Tonga e ngaahi meʻa kotoa pē ko eni ʻoku ou tui ki ai. Ko e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, ko e ʻai tata, ko e malanga pē mātuʻa tangata, faifekau e mātuʻa tangata. Ngaahi meʻa lelei, tauhi ʻe he Siasi Tonga. Ka ko e sio ko e palopalema he ʻoku ʻikai ke maʻu ʻa e fakapapauʻi ʻo e fakamoʻui ia ʻia Sīsū. ʻOku maʻu ʻe he ngāue. Falala kau faifekau ʻenau ngaahi ngāue, naʻe ʻomai kiate au ʻe he faifekau Siasi Tonga naʻe haʻu. Mau fai kiʻi putu. Mau fakamatala ki ai e meʻa pea ne talamai ʻe ia, ʻikai, maʻu pē hono fakamoʻui ʻona ia ʻi heʻene ngaahi ngāue. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, ʻoku totonu ke tau fakakaukau, ʻoku ʻikai ko e siasi kotoa pē ʻoku sai. ʻOku totonu ke tau siviʻi e ngaahi meʻa ʻoku tui ki ai e siasi. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻoku lau, ʻoku sai pē meʻa ʻoku tui ki ai e siasi, ka ko e meʻa ʻoku malangaʻi ko ē ʻe he siasi. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi. He talamai kiate kitautolu ʻe 2 Pita vahe 2 veesi 1, naʻe ʻi ai e kau palōfita loi ʻi he kakai, hangē foki kiate kimoutolu e kau akonaki loi, ʻe ʻi ai e kau akonaki loi ʻiate kimoutolu, ʻa kinautolu ʻe ʻomi fakafufū ʻa e ngaahi hē fakamalaʻia, ʻo fakafisingaʻi ʻa e ʻEiki naʻa ne fakatau ʻa kinautolu, ʻo ʻomi ai kiate kinautolu e fakaʻauha fakatoʻotoʻo, pea ʻe muimui e tokolahi ki honau hala fakamalaʻia, pea ko e meʻa ʻiate kinautolu ʻe lauʻikoviʻi ai ʻa e hala ʻo e moʻoni. ʻA ia, ko e kau palōfita loi. Tau pehē ko Siosefa Sāmita, ko e palōfita loi ia. Ko e ʻuhinga he ko e haʻu ʻa Siosefa Sāmita ia ʻo ne malangaʻi mai, talamai naʻe mole e moʻoni mei māmani. Ka naʻe ʻikai ke mole e moʻoni ia mei māmani ʻosi e kau ʻaposetolo. Tau sio ki ai, naʻe tuʻu pē Tohi Tapu ia. Naʻe tuʻu pē mo e Fuakava Foʻou ia. Naʻe fakatolonga pē ʻe he ʻOtua ia e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ē naʻe tui ki ai e siasi he kuonga ʻo e kau ʻaposetolo. Naʻe ʻikai ke mole mei māmani. Pea haʻu ʻa Siosefa Sāmita ʻo malangaʻi mai ʻoku tolu e ʻOtua. ʻOku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tolu e ʻOtua. Taha pē ʻOtua. Ka ʻoku nau toko tolu. ʻIo, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua taha pē. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua kehekehe ʻe tolu, hangē ko e meʻa ʻoku tui ki ai e Māmonga. Pea hangē ko e haʻu ko ē e Mosilemi, ʻa ia ʻoku tau tui ko Mahometi, ko e palōfita loi ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku ne hanga ia ʻo tuʻutuʻuni ke tāmateʻi ʻa e kakai ʻoku taʻetui ki he meʻa ʻoku nau tui ki ai. ʻOku ʻikai ke ngata pē, naʻa nau hanga ʻo fakamatalaʻi ko Sīsū naʻe ʻikai ke pekia he kolosi mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e tefitoʻi meʻa ē. Ko e talamai kiate kitautolu ko Sētane, ʻoku haʻu ia, fakaʻilonga Sētane, ʻoku haʻu ke fakaʻauha mo tāmateʻi. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he kau Mosilemi. Feituʻu kotoa pē ʻi māmani ʻoku nau ʻalu ai, ʻoku nau tāmate. ʻOku nau fakaehaua e kakai, koeʻuhi ko e kakai ʻoku ʻikai ke tui ki he meʻa ʻoku nau tui ki ai, pea ko hono fakatuʻutāmaki ia ko ē, ʻa e hū mai e Mosilemi ki he ngaahi fonua ko eni ʻo e Uēsite, ʻa eni ʻoku tau nofo ʻi he ngaahi fonua ko eni, ʻa eni naʻe langa ʻaki ʻetau sivilaise ʻa kitautolu ia ʻa e ngaahi moʻoni fakatohitapu. ʻA ia, ʻoku hū mai e kau palōfita loi. Ko Pahaʻula, ʻoku haʻu Pahaʻula ia ʻo tui ia ki he meʻa ʻoku ui ko e melino fakamāmani lahi, kakai kotoa pē. ʻOku sai pē hala kotoa pē. ʻOku ʻikai ke sai e lotu kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e lotu kotoa pē ʻoku fakatau ki he ʻOtua. Mole ke mamaʻo. He talamai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, ko au pē hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Pea kapau naʻe ngata pē ai, ʻe lava ke moʻoni e lau ʻa e Pahaʻi ʻo pehē, ʻio, ko e hala kotoa pē, ka kuo toe hanga ʻe Sīsū ʻo fakangata mai ʻa e foʻi lau ko ia, ne pehē mai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻikai. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha ki he Tamai, kuo pau ke fou ʻiate au. Sio, ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e Jehovah Witness. Talu ʻoku nau, ko e loi mo ia. Ko hono ʻuhinga, ko hono ʻuhinga ʻoku nau tui nautolu ia, ko e toko 144,000 pē ʻe ʻalu ki he langi, ko e toenga tautolu tau ʻi heli kātoa kitautolu ʻo tali ai ke toki haʻu ʻa Sīsū. ʻA ia, naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fakahaofi kitautolu mei heli. Ka ʻoku tui e siasi ko ē te tau ō ki heli ʻo tali ai. Hano ʻuhinga te tau ō ai ki heli ʻo tali ai. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakahaofi kitautolu, ke ʻave kitautolu ki he langi. He ne folofola mai, ʻoku ou ʻalu ʻo teu ha feituʻu, pea te u haʻu ʻo ʻave kimoutolu ki ai. ʻA ia, ko e ʻuhinga e talanoa ki ai, ko e kau palōfita loi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lelei e ngaahi siasi kotoa. Pea hangē pē ko ʻeku lau ʻanenai, ko e ʻikai ke ngata pē falala mo falala mautolu ki he Uēsiliana ki he kau ngaahi ngāue mo hotau lakanga. Ka ko e mo e taʻau fakamatelie, taʻau ʻo e kosipeli fakatuʻumālie ia ʻi he Uēsiliana. Ko e tui e kakai ia, ko ʻenau fai pē nautolu e lotu, ko e ke fakatuʻumālie, ke maʻu ʻenau tāpuaki, tāpuaki ʻenau fānau, tāpuaki ʻenau fanga manu, tāpuaki ʻenau kiʻi ngoue. Nau ō mai nautolu ki he lotu koeʻuhi ke maʻu haʻanau tāpuaki fakamatelie. ʻE mahino tautolu ko e meʻa ko ē ko e kosipeli fakatuʻumālie. Ke tau ō mai pē ki he lotu tokua. Ko e kosipeli ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Sētane ko ē ki he ʻOtua ʻoku tui ki ai ʻa Siope. Naʻe folofola ange foki e ʻOtua kia Sētane. Naʻe ke sio, talamai ko Siope, ʻoku ʻikai ha taha tatau mo ia ʻi māmani, ko e talamai ko e tangata māʻoniʻoni. Pehē ange ʻe Sētane, ko e ʻuhinga pē ʻene māʻoniʻoni ʻana koeʻuhi ko e hanga fakatuʻumālie ia. ʻA ia, ko e lotu fakatuʻumālie, ko e lotu ʻa Sētane. He ʻoku tui ʻa Sētane, ko e ʻuhinga pē lotu e kakai ia ki he ʻOtua, koeʻuhi ko hono fakatuʻumālie kinautolu, ko hono fakamoʻui lelei kinautolu. Ka nau ka puke ha mahaki, ka nau ka masiva ʻi ha meʻa, te nau liʻaki nautolu e ʻOtua, te nau kākā, te nau kaihaʻa, te nau fai nautolu e ngaahi meʻa kehekehe koeʻuhi ke maʻu ai ʻa e meʻa ʻoku nau fiemaʻu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku tau sio, tau kāinga Tonga ʻoku nau fai. Eke, ko e kau palōfita loi ʻe hū mai, pea te nau hanga fakafisingaʻi ʻa e ʻEiki ko ē naʻa ne hanga fakatau ʻa kitautolu ʻaki hono taʻataʻa. Ko e tefitoʻi meʻa ʻoku ou ongoʻi ʻoku hoko ʻi he ngaahi siasi ko eni. Pea hangē pē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai ki he meʻa ko ē ki he kāingalotu ko eni ʻoku ou tauhi, lotu Tohi Tapu, lava pē ke hoko ai mo e faingataʻa ko eni. Pea meʻa ʻoku ou fakaʻamu ai ke sivisiviʻi, ke tau meʻa sivi e Tohi Tapu. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 3. Talamai kiate kitautolu, pea ko e laumālie kotoa pē ʻoku ʻikai fakahā kuo haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino, ʻoku ʻikai ʻo e ʻOtua ia. Pea ko eni ia ʻa e fili ʻo Kalaisi, ʻa ia kuo mou fanongo ki ai ʻe haʻu, pea ʻoku lolotonga ni ʻene ʻi māmani. ʻA ia, mahuʻinga pē ke fakatokangaʻi. Ko e fili ʻo Kalaisi. Laumālie kotoa pē ʻoku ʻikai ke fakahā e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino. ʻA ia foki ko e ʻuhinga, ko e mahuʻinga e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino, koeʻuhi ke fakasino ʻiate kitautolu e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku tonu ke fakasino ʻiate kitautolu. He ko e faʻahinga fakakaukau foki ko ē naʻa nau pehē leva nautolu ia, kapau leva naʻe ʻikai haʻu ʻa Sīsū ʻi he sino, tau ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki e ngaahi meʻa ʻoku tau fai he sino, tau tau fai angahala ʻi hotau sino. ʻA ia ko ē naʻe ʻi ai, tau pehē ko e taimi ʻoku tau lau ai ko ē Kolinitō, naʻe ʻi ai e kau Kolinitō ia ʻoku feʻauaki. Ko e ʻuhinga naʻa nau pehē nautolu ia, ʻoku ngofua pē ke nau fai meʻa kotoa pē, te nau feʻauaki nautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki e meʻa ʻoku nau fai he sino mo e meʻa ʻoku hoko honau laumālie. ʻA ia ko hono fakaʻikaiʻi ia ʻo e sino, naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino. Ko e ʻuhinga he tokua ko e, te tau fai kovi pē tautolu ʻi hotau sino, ʻoku ʻikai ke ne fekauʻaki mo e laumālie. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ko e ngaahi siasi ko ē ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē. ʻOku tau ō tautolu ki he lotu, pea tau ō mai tautolu ia ʻo fai meʻa kehe ʻaupito pē. Fehangahangai ʻaupito pē ngaahi meʻa ko ē ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu. ʻO ʻetau moʻui ko ē ʻatautolu he tuku ko ē e lotu ʻo lele pē ʻo aʻu ki he Tokonaki kahaʻu, ʻo aʻu ki he pongipongi Sāpate ko ē uike kahaʻu. ʻA ia, ʻoku ou sio ki he kakai ʻoku nau fakaʻikaiʻi e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino. Ko e hā ʻoku nau pehē nautolu ia, tokua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki ʻetau ngaahi angahala ʻoku tau fai he sino. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu, tau, ʻikai ke, ʻe toki ʻi ai haʻatau polokalama mui ange, tau talanoa ai ki he kapineti ko eni kuo fili. Ka tau fakaʻamu ko e kakai ko eni kuo fili ʻi Fale Alea, kuo fili ko e kapineti ia ʻa e palēmia foʻou ko eni hotau fonua, ʻa Lord Fakafanua. Te nau fai totonu, te nau fai ʻi he sino. ʻE nau fakasino ʻa Kalaisi ʻi heʻenau moʻui, nau fai totonu, taʻesiokita. Nau, ko e meʻa lahi ʻoku tau sio ko e minisitā ko ē, tāmateʻi e meʻa naʻe fai e minisitā ko ē. ʻOku totonu ke ʻoua pē, te tau sio ko e hā e ngāue lelei naʻe fai pea te tokoni ki ai, pea te poupou ki ai. Kae kehe, ko e ʻuhinga mahuʻinga ʻa e haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino, ke fakasino ʻa Sīsū Kalaisi, ke fakaʻaikakano ʻa Sīsū Kalaisi heʻetau moʻui, ʻa ia ko hono ʻuhinga ke tau fehiʻa ke kei hā ʻa e angahala ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lea ki he kau minisitā, ʻoua te mou inu kau mālohi, ʻoua te mou fai e meʻa ko ia, meʻa taʻengali ia. Talamai ʻe he Palōvepi, ko e meʻa ia ʻa e kau taki ke inu kau mālohi, te ke konā ʻo ngalo ʻiate koe ia ʻa e faitotonu mo e fai moʻoni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lea kiate kimoutolu kau, mou mavahe mei ai, mei he feʻauaki, ngaahi meʻa ko ia, mavahe mei he ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino ke fakasino ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ē ʻoku fakamatala ki ai ʻa e Tohi Tapu. Ko Sione vahe 7, ʻe ʻalu atu ʻa e kau kākā tokolahi ki māmani, ʻoku ʻikai te nau fakahā kuo haʻu ʻi he sino ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kākā eni mo e fili ʻa Kalaisi. ʻA ia, ʻoku hangē pē ko ʻeku lau ʻanenai. ʻOku mahuʻinga pē sai, ko e meʻa ʻe taha ia ʻoku totonu ke tau fakakaukau maʻu pē kitautolu, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hā ko ē ʻi he sino, ko e ola pē meʻa ʻoku ke tui ki ai. He kapau ʻoku ke tui koe ia te ke fai angahala pē koe ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fekauʻaki ʻana ia mo e laumālie. Te ke haʻu pē koe ʻo tui ki he ʻOtua ka ke ʻalu koe ʻo tila drugs mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku ou tui au ko e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke tau fakatokangaʻi. Naʻá ku sio ki he fana ko eni ʻa e kau Tonga ko ē naʻe fai ko ē ʻi Sōleki. Pea ʻoku tau pehē, tau fekaungāmamahi. Pea mo e siʻi ngaahi kāinga ko eni ʻo e Māmonga, ʻoku kei faingataʻa ko eni. He ko e faingataʻa, ko e mole kuo hoko. Ka ʻoku ou ongoʻi pē au ia, naʻe ʻikai ke pehē ko e ʻomai e kau fana ko eni ʻo fana noaʻia. Naʻá ku fanongo he lea e kiʻi tama ko ē ʻoku ʻasi mai ko ē he meʻa, ko e kiʻi tama ko e kengi moʻoni pē ia, kiʻi tama ko ē naʻe mate, tapu mo ia. Tau fakaʻapaʻapa ki he fāmili. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino pē kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku totonu ke hā ʻi he sino, ʻoku totonu ke hā ai ʻa e anga ko ē ʻa Sīsū ʻoku tau tui ki ai. Mona pē ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai, ko e tokolahi taha e kakai ʻoku nau fai tila drugs mo e ngaahi meʻa pehē, ko e kau Māmonga. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē ʻasi mai ko ē mei he Māmonga. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē ki he Māmonga, ka ʻoku totonu pē ke ʻi ai e mātuʻaki tokanga ʻaupito, ko e hā leva, ʻa ia ko hono moʻoni foki ko e kapau ʻoku ʻikai ke tau malangaʻi ʻe Sīsū e Tohi Tapu, ko e meʻa pē ʻe hā mai. Pea ʻoku ʻikai ke tau pehē ʻoku faingataʻa pē Māmonga. ʻOku ʻi ai pē mo e kau Uēsiliana ʻoku nau kau he fai e tila drugs mo e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakasino ʻiate kitautolu ʻa e Sīsū ko ē ʻoku tau tui ki ai. Totonu ke hā ia heʻetau moʻui, meʻa ko ē ʻoku tau fai, tau fakafōtunga ʻoku fai he ngaahi feituʻu. Kae kehe, ʻoku ou fakatokanga foki pē, ʻoku mātuʻaki ke tau tokanga pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siasi ʻe kovi, pea ʻoku tau fokotuʻu ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku kovi. Koeʻuhi he ko ʻenau moʻui ʻoku taʻehoa mo e folofola, pea mo ʻenau ngaahi tokāteline ʻoku nau tui ki ai ʻoku taʻehoa mo e folofola. Talamai pē ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻi Mātiu vahe 24 veesi 5, ʻe haʻu e tokolahi ʻi hoku hingoa ʻo pehē, ko au ko e Kalaisi, pea te nau kākaaʻi e tokolahi. ʻOku ʻi ai mo e siasi ko eni ʻoku haʻu, ʻoku ou fanongo kau ki ai e tokolahi Nuʻusila, pea ʻoku ou sio au ki Tonga ko e New Heaven and New Earth. ʻA ia ko honau taki ko e siana Kōlea mahalo taʻu 90 tupu. ʻA ia ko e tui siana ko eni ko ia e Mīsaia. Sio ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻetau lea ki he ngaahi meʻa ko ē. Ka tau hanga ʻo fakahinohino kimoutolu. Ko e ngaahi tui ko ia, ko e tui hala, ko ʻetau fānau ʻoku nau hē ki he ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku totonu ke tau lotu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi mai kinautolu mei he tūkunga ko ia. Ko Mātiu vahe 24 veesi 24, pehē koeʻuhi ʻe ʻi ai e ngaahi Kalaisi loi, mo e kau palōfita loi, te nau fakahā, te nau fai e ngaahi fakaʻilonga lahi, ko e fai mana ia mo e maʻu fakahā mei he ʻāngelo, maʻu fakahā Siosefa Sāmita mei he ʻāngelo, maʻu fakahā Mahomet mei he ʻāngelo, nau maʻu fakahā kotoa pē mei he ʻāngelo. Kuo ʻosi talamai pē ʻe he Tohi Tapu ko e fakaʻilonga ʻoku moʻoni meʻa ʻoku nau ʻomai. Koeʻuhi kapau ʻe lea ko ē ʻa Paula ko ē ʻia Kalētia vahe 1, ka fehangahangai e meʻa ko ē kosipeli ʻoku nau malangaʻaki mo e kosipeli ko ē ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu, te nau malaʻia. ʻA ia ko e ngaahi siasi ʻoku fakamalaʻia ʻi he meʻa ko ia. Ko e Sīsū kehe ʻoku nau malangaʻaki, ko e kosipeli kehe ʻoku nau nofo ai. ʻA ia, ʻoku nau kākaaʻi e kakai ko ē ʻoku fili, ʻoku nau haʻu e kau palōfita loi ʻo fakahā e ngaahi fakaʻilonga lahi. Pea ko e ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 1 mo e 2, ko e meʻa ʻoku ne fakatokanga kiate kitautolu, kāinga ʻofeina, ʻoua naʻa mou tui ki he laumālie kotoa pē, kae siviʻi e ngaahi laumālie pe ʻoku ʻo e ʻOtua kinautolu. Koeʻuhi ʻoku tokolahi e kau palōfita loi kuo ʻalu atu ki māmani. Ko e meʻa eni mou ʻilo ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ko e laumālie kotoa pē ʻoku fakahā kuo haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he sino, ʻoku ʻo e ʻOtua ia. ʻA ia ʻoku totonu ke siviʻi e meʻa kotoa pē. ʻOua te tau pehē ʻoku lelei e siasi kotoa pē, siviʻi e meʻa kotoa pē. Siviʻi ʻa e laumālie kotoa pē, ʻoku tokolahi e kau palōfita loi. ʻA ia, ʻOku ou fakameʻa ke u hanga ʻo fokotuʻu atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ko ʻete pehē pē, ʻō, ko e Siasi Māmonga, ko e Siasi Katolika, ko e Siasi Uēsiliana, ʻoku ʻikai ko e siasi te tau moʻui ai. Ko e meʻa ʻoku tui ki ai e siasi. Ko e meʻa ʻoku tonu, pe ko e meʻa ʻoku ke tui koe ki ai ʻi he siasi ʻoku ke kau ki ai. Ko e meʻa ko ē te ne fakamoʻui koe, he totonu ke tau tui, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tui ki ai. Ko e siasi ko ē ʻo e ʻOtua ko ē ʻi toafa. Manatuʻi foki ko e ʻuhinga ʻetau pehē ko ē ko e siasi ʻoku ʻikai ke fakahingoa mai ʻe he Tohi Tapu ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻoku lau ki ai e Māmonga. Ko e siasi ʻo e ʻOtua. He ko e siasi ena ʻi he Fuakava Motuʻa pē. Ko e ʻuhinga ko ē tuʻu ai e siasi ʻi Teutalōnome vahe 10 veesi 4, ko e ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatahaʻi mai hono kakai naʻe fakatauʻatāina ko ē mei ʻIsipite ke nau tuʻu he talalo moʻunga ko Sainai, ʻo nau fanongo ki he folofola ko ē naʻe folofola ki ai e ʻOtua. Teutalōnome vahe 10 veesi 4. Nau fanongo ki he folofola ko ē naʻe folofola ki ai e ʻOtua, pea ne hanga ʻo hiki tohi, hiki he maka, pea ne ʻomai e folofola ko ia, ko e feituʻu ia ʻe fetaulaki ai ʻa Mōsese mo e ʻOtua, ke maʻu ai e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e Teutalōnome vahe 9 leva veesi 10, talamai naʻe tuku mai ʻe he ʻOtua kiate au e ongo maka lafalafa kuo tohi ʻaki ʻa e louhiʻinima ʻo e ʻOtua, pea naʻe tohi ai ʻo fakatatau ki he ngaahi lea kotoa pē naʻe folofola ʻe Sihova kiate kimoutolu mei he moʻunga ʻi he lotolotonga ʻo e afi ʻi he ʻaho ʻo e siasi. Ko e ʻaho ia ko e ʻaho ʻo e siasi, ʻaho ko ē naʻa nau fakataha mai ai ki Sainai ʻo nau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Talamai leva ʻe Teutalōnome vahe 4 veesi 10 ki he 11, ko e ʻaho ʻe naʻa mou tuʻu ai he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe folofola ʻe Sihova kiate au ke fakakātoa mai e kakai ke nau fakataha kiate au, te u fakaongo atu ʻeku ngaahi lea kiate kinautolu, koeʻuhi ke nau ʻilo ke manavahē kiate au he ʻaho kotoa pē, ʻa ia te nau moʻui ai ʻi māmani, pea ke nau akonaki ʻaki ʻenau fānau. Pea naʻa mo haʻu ʻo ofi ʻo tuʻu he lalo moʻunga, pea naʻe vela e moʻunga ʻi he afi. Fakapoʻuli e ngaahi ʻao, pea poʻuli mautolu naʻe folofola kiate kimoutolu ʻa Sihova mei loto afi. Pea naʻa mou fanongo ki he leʻo ʻo e ngaahi lea, ka naʻe ʻikai te mou mamata ki ha meʻa fakatātā. Naʻa mou ongoʻi ʻa e leʻo pē. ʻA ia ko e leʻo pē. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha meʻa fakatātā. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻai ha fakatātā ʻo Sīsū, pe ʻo fakatātā Malia, pe ʻo hai ke tau lotu ki ai. Naʻe ngaahi fakatātā naʻe tuʻu he falelotu ko ē ʻi Kolovai, pea fakatātā pē au ki he ʻOtua naʻe faifai pē pea toʻo e ngaahi fakatātā ko ia. Ko e ngaahi fakatātā ko ē ʻoku tuʻu he falelotu ʻi muʻa, tatau mo Tonga mā, fiemaʻu ke te ʻalu ʻo punou, ko e pehē ko ʻete mou punou ka fakatātā e falelotu he ko e ʻai tauhi ʻai toli. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha fakatātā, nau fanongo pē ki he folofola, pea naʻe ʻomai e folofola ke akonaki ʻaki ʻenau fānau. Pea ko hono moʻoni ia, ko e siasi ia ʻoku moʻui ia ʻi ʻapi. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻa e Māmonga ʻoku moʻoni ʻaupito pē ia. Ko e ka ʻi ai e ʻofa ʻi ʻapi. Meʻapango pē ʻoku ou tui au ko e ʻofa ko ē ʻa e Māmonga ʻoku ngata pē ʻi ʻapi. Ko ʻenau hū pē nautolu ki he feituʻu kehe ʻoku taʻeʻofa kinautolu, ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku nau ʻalu ai, ko e dealer drugs mo e ngaahi meʻa ko ia, ko e fakaʻilonga ia ʻo e taʻeʻofa. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku hā mai ʻoku hoko he ngaahi fale kalapu, ko e ngaahi kalapu ʻa e Māmonga, ko e taʻeʻofa ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ko e siasi ʻoku totonu ke kamata mei ʻapi. ʻA hono akoʻi e folofola, ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ʻene folofola kiate kinautolu ʻi moʻunga Sainai. Koeʻuhi ke nau ako ʻenau fānau ke nau tui. Pea ʻoku lea ki ai e Palōvepi vahe 1 veesi 8. He ko ʻapi, ko koe tamai mo e faʻē, ko e ongo faifekau moʻou ʻi ʻapi. ʻA ia ko ʻapi pē ʻoku ngofua ke faifekau ha fefine ai. He ko e ʻuhi, talamai ʻe Palōvepi vahe 1 veesi 8, hoku foha, fanongo ki he akonaki ʻa hoʻo tamai, pea ʻoua naʻa ke liʻaki ʻa e fekau ʻa hoʻo faʻē. ʻA ia ʻoku ʻi ai mo e akonaki, fai akonaki e faʻē ʻi ʻapi. Pea ko e ngaahi faʻē, ko kinautolu ia e kau ʻevangeliō lalahi ʻoku nau fai e liliu moʻui ʻi he moʻui ʻa e fānau. So, Palōvepi vahe 6 veesi 20, talamai, ʻe hoku foha, ke ke tauhi ʻa e fekau ʻa hoʻo tamai, pea ʻoua naʻa liʻaki ʻa e fono ʻa hoʻo faʻē. Talamai leva ʻe Saame 78 kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku tau fanongo pea tau ʻiloʻi. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe fakahoko mai ʻe he folofola ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fakahoko mai. Saame 78 ia. Pea naʻe tala ia kiate kitautolu ʻe hotau ngaahi tamai. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e meʻa ko ē naʻe tala ʻe heʻeku ngaahi tamai kiate au mei he Tohi Tapu. ʻIkai ke tau fufū ia mei heʻetau fānau, ka te tau fakahā ia ki he toʻutangata ʻe hoko, ʻa e ongoongolelei ʻo Sihova mo hono mālohi, ngaahi ngāue mana naʻa ne fai, ʻa ʻene fokotuʻu maʻu e lao ko ē ʻia Sēkope, ʻa ʻene tuʻutuʻuni ʻa e akonaki ʻi ʻIsileli, pea ne fekau ʻetau ngaahi tamai, koeʻuhi ke nau fakaʻilo ia ki heʻenau fānau. Koeʻuhi ke ʻilo ʻe he toʻutangata hoko, ʻio ʻe he fānau ʻe fanauʻi ia te nau tupu hake ʻo fakahā ia ki heʻenau fānau. Sio, totonu ke fai mei he akonaki ʻa e folofola mei he toʻutangata ko ē ki he toʻutangata ko ē, ki he toʻutangata ko ē. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Loisi kia ʻIunisi, kia ʻIunisi kia Tīmote. Sio, toʻutangata ʻe tolu. Ko e fakahinohino ē, ko e siasi ʻoku totonu ke nofo ʻi kamata ʻi ʻapi. Kamata ʻi ʻapi hono akoʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe ʻomai ai e folofola ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Koeʻuhi ke nau fakahinohino ʻenau fānau ke ʻoua te nau fakangalongaloʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua pea ke nau tauhi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ke ʻoua naʻa tatau mo ʻenau ngaahi tamai ko e toʻu tangata pāngataʻa mo angatuʻu. ʻIa, ko hono moʻoni ia, ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Ko e meʻa sivi ʻo e siasi. Pe ʻoku nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua pe ʻikai. Pe ʻoku nau tauhi fakakonga pē, nau filifili pē meʻa ke nau tui ki ai, ʻoku tau faʻa lea ki ai ʻetau ngaahi polokalama. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni, ʻEiki tokoni mai ke mau ʻilo ʻa e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke nau fou he folofola ʻa e ʻAfiona, pea mau afe mei ai. Mau hiki mei ai ki he ngaahi siasi ʻoku nau malangaʻi e folofola ʻa e ʻAfiona. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.